Фӕсивӕдон театрты фестиваль «Амыраны рухс» цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Ныр арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм хатт. Республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр «Амыраны» хъӕппӕрисӕй. Архайы дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр, дыууын театралон коллективы. Цӕгат Ирыстоны районты ӕппӕт скъолатӕ ӕмӕ культурӕйы артдзӕстыты архайджытӕ сӕ арӕзтдзинад ӕвдисынц. Бӕлвырддӕр нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Хетӕгкаты Къоста сидзӕргӕс. Зассеты Арсен ӕрыгон архайӕг у. Амыраны рухсы фестивалы архайы дыккаг хатт номинаци «Драмон спектакль». Цы роль ын радтой, уый у Хетӕгкаты Къостайы сидзӕргӕсмӕ гӕсгӕ. Хъазы дзы лӕппуйы роль. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕйы ацы сурӕт уӕлдай бынат бацахста. Ӕз хъазын театры ӕмӕ мӕ роль у лӕппу сывӕллон. Цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ тынг, уый тыххӕй мӕ ам ахуыр кӕнынц дзӕбӕх иронау дзурыныл дӕр ӕмӕ дзӕбӕх ахъазын роль. Сидзӕргӕс у Хетӕгкаты Къостайы зындгонддӕр уацмыстӕй иу. Ногиры культурӕйы артдзӕсты аивадон разамонӕг Тыбылты Людмила дӕр ӕй дзӕгъӕлы нӕ равзӕрста. Йӕ ӕрыгон ахуырдзаутимӕ кӕны бӕстон ӕмӕ ахсджиаг куыст. Мадӕлон ӕвзагмӕ сӕ ӕмхиц кӕны. Фарон ацы фестивалы бацахстой ӕртыккаг бынат. Тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бавнӕлдтой нӕ куыстмӕ. Иу мӕй ракодтам скъолайы дӕр. Нӕ чысыл фӕсивӕдӕн цӕрӕнбон бирӕ зӕрдӕргъӕвдӕй ӕрбазгъорынц, ахъӕбыстӕ мын кӕнынц ӕмӕ та дысвӕлдӕхтӕй бавналӕм нӕ куыстмӕ. Куыд хӕрзгонд, куыд уындджын у, ӕвӕццӕгӕн, ӕгас Ирыстоны ахӕм нӕй. Теджетты Виктория ӕмӕ Гуырцъыты Кристинӕ та ацы фестивалы архайынц фыццаг хатт. Сӕ номинаци сфӕлдыстадон равдыст «Малусӕг». Архайдтой дзы Коцойты Арсены уацмыс «Дадолты мӕтмӕ» гӕсгӕ. Ахъазыдысты дыууӕ хойы ролы, баззад сӕм хорз ӕнкъарӕнтӕ. Куыд хъӕуы, афтӕ бацӕттӕ кодтам алцыдӕр. Нӕ рольтӕ сты мӕнӕ дыууӕ хойы, Фатъи, Гатъи. Чи архайдта ацы сценкӕйыл, уый нын радта ахӕм рольтӕ ӕмӕ нын тынг фӕцыдысты нӕ зӕрдӕмӕ. Хорз хъӕу Къамау. Ӕрмӕст дыууын иу хӕдзар дзы ис. Уыдон дӕр бӕрзонд хохы. Дзоныгъ кӕнӕ уӕрдон, кӕд аэропланхӕссӕг амад у, уый ӕддӕмӕ ссӕуӕн нӕй. Ацы фестиваль сӕрмагондӕй арӕзт цӕуы ирон драматурги ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы райгуырӕн бонмӕ. Архайдта дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сты 20 коллективы хибар архайджытӕ. Уыдоны хсӕн скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ ӕрыгон артисттӕ. Архайынц театралон жанры цалдӕр номинацийы. Проекты сӕйраг нысан та у, цӕмӕй фӕсивӕд ӕмхиц кӕной ирон аивадмӕ ӕмӕ театрмӕ. Уыимӕ ма хуыздӕр зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ацы фестиваль арӕзт ӕрцыд уый тыххӕй, ӕмӕ фӕсивӕд, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ ӕнгомдӕр сӕхи ӕрбангомдӕр кӕной театралон аивадмӕ, цӕмӕй бамбарой ирон литературӕйы фысджытӕ цӕуыл фыстой, цӕуыл дзырдтой. Диссаджы рӕсугъдмӕ бакаст Ирыстоны фӕрдыг. Фӕсивӕд сӕ разамонджытимӕ цы равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон уыдысты ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Алчидӕр сӕ йӕ дӕсныдзинад ӕвдыста разӕнгардӕй. Жюрийы хатдзӕгты фӕстӕ уӕлахиздзаутӕ сӕ курдиат адӕмы размӕ рахӕсдзысты. Дзӕуджыхъӕуы цы гала-концерт арӕзт ӕрцӕудзӕн, уым. Айларты Эмилия, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ.